Reit, so da ni secon y borth yn hwnna. Ydy Croeswynt yn rhywbeth sy'n effeithio ti? Ond sicr, mae Croeswynt yn tir agored yn rhywbeth sydd yn costio lot fawr o egni, achos dim ond ydych chi'n cael sgilwynt o'r tu flaen, ond mae'r gwynt yn gallu gwthio chi o'r dde neu o'r chwith. So be da ni'n neud i helpu hynna fatha? Felly, os wyt ti yn eistedd o flaen fi jyst i'r chwith, os bod y gwynt yn dod o'r chwith, wyt ti nawr yn arbed yr egni o fi. Iawn. Ond os bod y gwynt yn dod o'r dde, wyt fi nawr yn eistedd ar dy chwith. So ti acen o'r gwynt yma, ie. A'r gwynt o... Be o'r gwynt o pen ôl fi?